una cremallero. Y entonces cuando voy a ducharme y tal, me la saco. Tía, hay 1000 personas. What the fuck. 1000 personas viéndome cómo me tiro un borrego. What the fuck. Madre mía. Quiero aprender a eructar así. Ups. Pachingo, tú no me tienes que amar. Pienso en ti como tú piensas en él. Pues Naruto cogiendo el... Aprende. Intenta hablar con Naruto. Puedes hacer un Naruto cogiendo todo el aire que puedas. Pienso en ti como tú piensas en él. Me diera con todo y fumándome. Pachi.